Ole vai fungua o fo mai kulangi sa ole masale au mua mare na ungi mo sa lua fa kuyo ko kambal mo ke ko fale ula mare na unga mo kasi ya sa boa au pa ia nga mai mara kele awala fi fio le fale ko waiku mal fale ko kangaka se ia pa ia fili ba pule ku ko ai mo malo ai le whangaro i ka kai la ia kua. Awale papao e kapo ingol mako i kumalo. Le kumalo ango a mamu mua. I la fiola wa fioga le li fai pule le kamao le kumalo. A fi fio le paio a inga makapao. Sisu le paia la whainga luenga ma fale kua. A mamalu ma paia e kausi bakele o i lufi. Le sa whainga mare ko ongo a maupu ya ke o le kumbua a le so e yo le ka o lufi male i kumalo le ngei o le au ai fale le makenga o le o ko lilo se po le fa fonga mai o la kumbua Samoa i Samoa ngei ma kumbua mamao i kala u le savili o kala u i lungo le upenga ka whai nangi whakakau le kamare ku malo la fionga le living ska au i la fonga e a fia ai le loko whare ku malo a ngwama o le whingangalo leo rufi ma le ku malo se o mako whailo le ko wha ma se ia maku le susunga au wale si le whakofonga lo kako a kungu o Samoa i tele le loko o Samoanga ele fa vaea o sauanga e fa pa ia maka o sauanga e so ngala lafo o upu faru maluma pe o sauanga ia la fionga le kai o le kuangai au isi foi o ila ko o fai kususinga ele kala fe ngai le bai lunga o pega ko faila a kalofa wale minga ole ai fa fonga sa wo kier fingalo le kamao le kumalo au kumao la loinga le kamari anga ole afioga le limi skar kapege ole kamao le kumalo ole kama fa sa o fa ya mai fui ilalo ngafo se fa le ole fingalo le kumalo mo lufi i upu whai o maro ale upu mongi o loko whai la fionga ni mingiska o loko whai ale ya rufi ma le ku maro ke ale bago ngofo rufi ma kua e sa se akua mo la lafa se upu ya rufi o akua le mu o rufi o le makua o le fale kausi fale akua o le fala na la foi lumbo aku o lufi mbawa fala upolu o lufi mbawa kapaau o faki alofa mbawa lua o kamba pungefu o kula ngiu akua eleo i kokora lungafu fua o kapaau e kausi lufi le safainga mariko ongo ayale mamalu le pumu ele fa ko ese lufi ya ku sa a le susunga ku kasi e kausia ku ma Samoa ko ai kausi papa e u papa ele ave se le fai malu lufi ma le ku malole ai ma ku ale ku le paia la fai malu a fai o fa fonga mai la ko o lo fia le lafo fa makala kuskusia al kualalo lufilu o sa sale ko fa mabai le bangof e lua u po fai al lufilu ma le kumalo nge a fai o fia o le amio o ila lo ngafo fua e a o maya ya ko wami o le kangaka e fai al lufilu ale savali le ala e ola fua ole kai le lei e
e o whaga iai mangu whenelei. O le kai lelei, o lalo sa iai maloa e le fau malo. Ala ua fionga le lipa le mia, ma le paia ma olungo le kapengeka ma le whainga malo. Lau susunga le lauri e le mali e koa, o le kama sa kupua ma sa mali e koa, e kausi o e le whalkoru. Ao mai no kango ngofo wha akua, o e lava o le akua a uri. O lau kou wha le ingoa makua i uri, o le ko o la ngafo fua. O e le makua o la inga sa whengungu i wao, e kausi a inga marori. A wa wha malo le whai o le whaiwa, a wa wha malo le pale, a ele kau selu aku lufi ma le ku malo yo ku whaiwa magaia. A wa ka oko le aka aka o kaurelei, ua kingo mai lau kou kau kinga mo Samoa, a wase manguia o Samoa ngei ma ku mua tupa. Ai ale so, lau a fionga le lauri le male koa, e le ave se le lango lufi ma le ku malo le me. E lango lufi ngau whainga malo. Awa umara kako whai poiponga. Wa umara whai poiponga le whainga malo ma lufi ma le ku malo le ngei. Wa umara loa ko kofi o ea mea makaikai. Kofi loa mi iskar ka pegeka whai poipoloa ma lufi ma le ku malo. O le ale pinge o yakala. Ale o ai wha mi iskar le kamau le ku malo le ngei. O leo wa vea ma minska o ki ngama ka mai kai. E lufi lima le lei le wha moe a wase manguia o sa moa mwakaya. A whawhekai le whaea. Whawhekai wa e si lufi ma le ku malo le masala. Whawhekai le pule malo le lei. A o foi le leo lufi. Ma ko kia suaku vai malu puenga la whawhonga mai sa moa. A whai ua ia se paki wa sala la foi fongawa. A ole anganga ole ku malo se i kau wha pula ale vai liu lea. Ia moku le pā o si la fia le aku. Ma kau ke wha maruru a foi la ua fionga le ripa le mia ma whainga malo. Ole asa u kou makau runga upenga ka whairangi. I kala ole kaunga malie la kou wha ai asa moa koa. Ma ko kia suaku vai malu koe. O leo mo koe au mai e lea kua le lau le ngei. Sei koe mu whongo kala ai le ku malo. Ai sei koe fofola le whana le kako wangu ngofu. Ma ko kia suaku foi vai malu puenga. I kama whangau o lufi aku mua mamau. Au wale sunga lufi mkaulanga soifua. O le asa o kou kangkanga i lunga o pēka ka whairangi. Ua le kau ka mali lau sila ma lau whafonga. A o e le makua whaikama. Ua e masangi anga whakumu. Ua le paia ma o lunga o le kumalo. I sa mboe ngei maku mua mamau. O le asa o kou sila. Ua le kou i lau kangkanga i mako ki whamarua. E le ave sea le mamaru le kāpanga ngofo. E besiri aku le kou whare ka kou bango. Ngo whapea leo sa mako kala. Le paiaru whainga malo. Le mamaru o Samoa. O le whamanguia lufi ma le kuku malo. La o fionga le palemia ma le kapengeka ma le whainga malo. I sanga yange ai o le kai. Mo wha Sofia moe ngā ruanga ua ko whaiwa magaia. Ia whafuru ma le rangi le kou whawha le kua. Ia mōngi o kou mangaku le lei, ma ia ku mauro ko wala rofa yasa. Langi mainga le kapua inga la mo malo le malo, le sui o le fonga sui kofia le whakau ngai o le whainga malo, le mamalo o Samoa poko. Ia ku mau pea Samoa i long whawaipa. Anga le lei la kua i o kako wainga ku mua mamao, ia moa lau o lufi. Kauranga soifua le whiau ma le ngaruenga. Ia moro ko malosi ngaruenga whaneo.
Langi mainga le paia na whainga ruenga I Samoa ngei. O lo la unga le po makakalo wase manguia Samoa. Ia manga pea na kokalo. Foi mai sa mago kala ia manguia le kumalo. O wa ainga makapau. Ia mo le la unga lufilu. E kausiai le kumalo Samoa ko. Soi fua mai manguia.